Kini nonke ngokuba uma nginicela nisukumele phezulu enikwenzile bono Shoprite nababambisene nomngami uNdlunkulu. Ngiyabonga kakhulu ukuthi nikwazile ukuthi sihlale nani silalelane sibonisane ngaleyo ndlela ukuthi sizwe singasizakala kanjani. Angithandi ke nina besile ukuthi into ithatheke mhlambe ngalendlela okubonakala ngayo. Lokhu uNdlunkulu aseqalile siyakhuleka emakhosini nakuNkulunkulu ukuthi asisize ukuthi sikwazi ukufinyelela kwezinye indawo kungabe unongoma wodwa. Ngizobambisana nawe Ndlunkulu, ngizokusiza lo msebenzi owenzayo omkhulu kangaka. Awenzeli mina, awenzeli mhlambe umntwana, kodwa wenzela isizwe. Besilo phothula uvala akusiwona umcimbi wami, angizukwanda kakhulu. Ungaze ngithathe imendlela ekaNdlunkulu. Ngiyafisa nina besilo ukuthi nalabo abangalitholanga ithuba ukuthi nabo phakathi enhlizweni zabo abangalitholanga ithuba lokuthi bephose nabo esivivaneni ukuthi bengapheli imandla basondele sizobambisana nabo nina besilo. Ukuphothula ke inkulumo kunokunye ngiyathanda ukuthi ngiphinde amazwi esilo esingizalayo. Ngibe nenhlahla uNkulunkulu wangibusisa ukuthi ngikwazi ukuthi ngisondele kakhulu ngisebenzisane futhi nengwenyama engizalayo. Sigcine futhi sesihamba sesigibela amabhanoyi sinqamla amazwe siyobona kweminye imihlaba ukuthi kuphilwa kanjani. Nina besilo ngizowaphinda amazwi esilo la yake yathi khona kaningana eyikhathini eyiphambilini yathi ingwenyama anibone niphume eSouth Africa kancane nje ke nibheke khona lapha eMozambique. Angifuni ukukhomba kude. Wedlule eMozambique ushone ko Tanzania eindaweni zo Dar es Salaam uyiwona amadolobha amakhulu eAfrika. Bese niqhatha nibuya ke niqhathanisa nesinakho ila nizobona khona nina besilo ukuthi siyisizwe samaZulu siyisizwe seSouth Africa ukuthi sibusiseke kangakanani. Ukuthi lokhu uNkulunkulu asibusise ngakho ukuthi sibe nakho athe wasipha khona. Thina sikushisa ngothi likaMejesi. La kwanongoma usizi mangiyobona umntwana oqala ngedlula khona kwangathi ngedlula ngathi kade ibambene ngathi ngedlula nje eMaputo la ubona kwakuliwa ke la akwashiswa la awuleli bhilidi kuba nzima ke nina besilo ukuphuma esimeni esinjalo. Lokho kwashiwo ingwenyama ukuthi la abantu abafake imali kulelizwe ukuthi abantu bakithi bekwazi ukuthi bethole imisebenzi baphile bondle imindeni yabo bazokwesaba ukuxhasa ngeimali nokubuya bezo kwakha futhi zona lezi zinto lesishisile. Maningi amazwe abalindile ukuthi beye khona. Kuyoba nzima kakhulu nina bendlovu sizwe sikabayede ukuthi bephinde befake imali ngoba
kasathembakala ukuthi singahle siphinde sishise futhi izinto zabo. Ngakho ke ukuvala inkulumo nina bendlovu sizwe sikababa ngiyacela ukuba sibambisane. Lokho kwenziwa uDlunkulu kuzoqhubeka kuzokwanda futhi ngiyafisa ukuthi uDlunkulu wami uNkulunkulu amsize ngenhliziyo yakhe enhle kangaka anayo ubonelela isizwe sikaMageba ukuthi siyaphambili. Ngiyathokoza Dlunkulu kwande lapho uNkulunkulu umkhulekele khona. Ngiyabonga. Wena